Pamiarsa, Bali nampenin inflasi 2,32% antuk year on year ring Agustus warsa 2024 ring Indeks Harga Konsumen IHK langkungan 100%. Inflasi pinih ageng kauningin ring Kota Denpasar kantos 2,95% antuk IHK 100,7. Raris inflasi pinih kidik kauningin ring Kabupaten Tabanan antuk 1,68% antuk IHK 108. PLT Kepala BPS Provinsi Bali Kadek Agus Wirawan maosang, inflasi tahunan YoY mamargi sangkaning nincapnyane arga komoditas amatan sane kacihnayang ring panincapan IHK ring 10 kelompok pengeluaran sakadi kelompok makanan, minuman, miwah tembakau nincap 3,49%. Kelompok pakaian miwah alas kaki 1,38%, kelompok perumahan, air, listrik miwah bahan bakar rumah tangga 0,28%. Kelompok perlengkapan, peralatan miwah pemeliharaan rutin rumah tangga taler nincap 0,9%. Kelompok kesehatan nincap 1,59%. Kelompok transportasi nincap 2,61%. Kelompok rekreasi, olahraga miwah budaya nincap 2,01%. Kelompok pendidikan 3,09%, kelompok penyediaan makanan minuman restoran 4,57%, miwah kelompok perawatan pribadi jasa tiosan 1,29%. Komoditas sane pinih akeh ngicenin inflasi YoY bulan Agustus inggih punika beras, pedes rawit, kopi bubuk, sigaret kretek mesin SKM, tarif parkir, nasi lauk miwah minyak goreng, daging bawi, sigaret putih mesin SPM, emas perhiasan, pisang, biaya pendidikan akademi, perguruan tinggi miwah air kemasan. Lianan punika, pahan sane ngicenin andil inflasi inggih punika angkutan udara, kue basah, biaya pendidikan sekolah dasar, bensin, biaya pendidikan sekolah menengah pertama, gula pasir, miwah kue kering berminyak. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.